Чӑваш Енри пулас инженерсемпе конструкторсем ҫак профессисене шкул саккинченех алла илме пултараҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла Шупашкарта Ҫамрӑксен инновациллӗ пултарулӑхӗн центрӗ ӗҫлесе кайрӗ. Ҫак тапхӑрта мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ вӗсем? Кун пирки тепӗр сюжетра. Александр Быков Чӑваш патшалӑх университечӗн машиностроительнӑй факультетӑн пиллӗкмӗш курсӗнче вӗренет. Пӗлтӗр ҫамрӑксен инновациллӗ пултарулӑхӗн центрӗнче юлташӗсемпе пӗрле Раҫҫейри пӗрремӗш ҫар карапӗн кӳлепин макетне тунӑ вӑл. Чертежсем 600 страница йышӑннӑ. Полтава карапӑн макетне Питӗрте вырнаҫтарнӑ. Ҫамрӑксем центр лабораторийӗсенче компьютер программисемпе кирек мӗнле 3D-тӗслӗх те тума пултараҫҫӗ. Кӳршӗ пӳлӗмрех вара компьютерти схемӑсем тӑрӑх макетсене ӑсталама пулать. Лаборатори пурне те йышӑнать, шкул ачисене те, студентсене те. Ҫамрӑксем 21-мӗш ӗмӗр роботсен ӗмӗрӗ пулать теҫҫӗ. Часах вӗсем заводсенчи рабочисене те улӑштарӗҫ-мӗн. Анчах ҫакӑ ҫынсем пачах ӗҫсӗр юлнине пӗлтермест. Роботсене шутласа тупакансем тата вӗсене ӗҫлеттерекенсем шӑпах ҫынсем-ҫке. Ӑс-тӑн аталанӑвӗпе ҫуралнӑ схемӑсӑр робот тимӗр купи ҫеҫ. Малтанлӑха ачасемшӗн лабораторири ӗҫ вӑйӑ вырӑнне ҫеҫ. Вӗсем ансат роботсем тӑваҫҫӗ, кайран вара инновациллӗ предприятисенчи евӗр оборудовани ҫинче ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫапла майпа пиллӗкмӗш курс пӗтернӗ тӗле ӗҫе пикенме хатӗр специалистсем пулса тӑраҫҫӗ. Ҫулталӑк хушшинче кунта регионсем хушшинчи конференци иртнӗ. Шкул ачисем хушшинче робототехника тӑвассипе олимпиадӑсем йӗркеленӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара Пӗтӗм тӗнчери олимпиадӑн регионти тапхӑрӗ пулӗ.